Governu Konstitusionál aloka orsamentu millaun 15 ba Igreja Katólika iha Timor-Leste. Kinta-feira ne'e, iha Palásiu Governu, liuhusi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Dezenvolvimentu no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, asina akordu ho bispu husi dioseze tolu ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva hateten, kada tinan Uma Kreda Timor selebra implementasaun ba akordu kuadru ne'ebé asina iha tinan rua liubá, no asinatura ohin ne'e hahú atu implementa orsamentu millaun 15 ne'ebé governu aloka ba Igreja Katólika. Akordu ne'e hanesan subsídiu ida husi governu ne'ebé kada tinan fó ba Uma Kreda, hatuur iha akordu internasionál ne'ebé hanaran Konkordata ne'ebé asina husi Estadu Vatikanu no Estadu timorense. Ohin data ida ne'ebé hanesan tinan-tinan, Uma Kreda, Igreja Timor selebra akordu anuál ba implementasaun ba akordu kuadru ne'ebé asina tinan rua liubá. Jadi ohin, asina kuadru ne'e, asinatura ida ohin nian ne'e, hahú ona atu implementa orsamentu ne'ebé Estadu, nonu governu nian, aloka ba Igreja Katólika, ne'ebé ohin, liuhusi ha'u reprezenta Konferénsia Episkopál, liuhusi governu nian, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, mak ohin asina, ami rua asina akordu ida-ne'e. I akordu ida rua asina ne'e, ho osan 15 milhões, 15 milhões de dólares, hanesan mós osan ne'e iha, primeiru, akordu ne'e kontribui, ita bolu dehan katak subsídiu ida ne'ebé governu tinan-tinan fó ba iha Uma Kreda ne'e, hatuur iha, ita bolu akordu internasionál ida, ne'ebé naran Konkordata. Konkordata ne'e asina husi Estadu Vatikanu ho Estadu timorense. I depois, atu implementa ida-ne'e mak iha akordu kuadru ne'ebé mai kada 5 anos, i kada tahun ninia prinsípius jerais, i tinan-tinan ho governu ne'ebé ami renova akordu ida-ne'e. Agora, iha espíritu Konkordata ninian, ne'ebé akordu ne'e, orsamentu ne'e aloka ba iha kategoria tolu. Primeiru, edukasaun. Segundu, servisu sosiál. Terseiru, ba iha governu igreja, ba iha governu igreja, servisu Uma Kreda ninian. Iha espíritu Konkordata ninian, orsamentu ne'e aloka ba kategoria tolu, hanesan edukasaun, servisu sosiál, no ba servisu Uma Kreda nian, no osan ne'e sei fahe ba iha dioseze tolu. Enkuantu Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino hateten, asina akordu ida-ne'e hanesan kontinuidade ba akordu antigamente ne'ebé iha ona, no nonu governu fó millaun 15 ba Igreja Katólika iha Timor-Leste, hodi hala'o atividade importante sira ne'ebé iha. Hanesan fó kontinuidade ba akordu. Aloka 15 milhões, nonu governu nafatin fó importánsia katak edukasaun ne'e prioridade importante ba ita-nia sosiedade i liuliu Timor-Leste ba oin. Ita bandeira ba futuru, ita tenke ba edukasaun ba ita-nia oan sira, ba jerasaun foun. Tanba ne'e mak ami fó apoiu totál ba servisu ne'ebé Igreja Katólika. Obrigadu. Nafatin fó apoiu mós ba NGO sira, organizasaun relijioza sira, sempre nafatin. Ya. Agora, ne'e akordu governu Timor-Leste, osan sira, ne'ebé maka governu mai, governu ne'ebé mak mai, tenke kumpre nafatin. I ne'e importante, tanba fó duni prioridade, fó duni fó ba edukasaun. I tanba ne'e ita ohin, kuaze ke ita envolve uma formasaun internasionál. I ita presiza atu rai ne'e ba oin, presiza investe iha ema, investe iha oan sira. Tanba ne'e papél igreja boot tebes iha investe ema, dezde uluk ita para ba mate, maibé husi eskola iha igreja, eskola. Nonu governu nafatin fó importánsia no prioridade ba edukasaun, liuliu ba futuru, Timor-Leste tenke hateke edukasaun ba jerasaun foun sira, nune'e governu fó apoiu totál ba servisu ne'ebé Igreja Katólika halo. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.